Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima adada ma ahada bi'ilmuka wa khatta bihi qalamuka wa ahsau kitabuk wa radallahu ma'an sadatina Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Aliin wa anis sahabati ajma'in wa anit tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallahi yahdi ya alim ya khabir ya mubin. Ya hadi ihdina ya hadi ihdina ya hadi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa at-tathbit rabbi yasir wa la tu'asir ya karim rabbi tamim bi khair rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani fardudhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz fiha yafraqu kullu amrin hakim amran min 'indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbik innahu huwas samiul alim. Firman Allah dalam surah Ad-Dukhan, surah yang ke-44 ayat 4 hingga 6. Kami menurunkan Al-Quran pada malam yang tersebut kerana pada malam yang berkat itu dijelaskan kepada malaikat tiap-tiap perkara yang mengandungi hikmah serta tetap berlaku, tidak berubah atau bertukar, iaitu perkara-perkara yang terbitnya dari hikmah kebijaksanaan kami. Sesungguhnya telah menjadi adat kami mengutus Rasul untuk menyampaikan rahmat dari Tuhanmu kepada umat manusia. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar lagi maha mengetahui akan segala keadaan para hamba-Nya. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat muslimin muslimat, kita sambung berhubung dengan surah Ad-Dukhan. Setelah mana kita bicara fadilat kelebihannya, kita tadabbur pula ayat seterusnya. Setelah kita tadabbur ayat 1 hingga 3, kita sambung pula ayat 4 hingga 6 insya-Allah. Ayat 4 hingga 6. Kalau sempat kita masuk ayat 7, 4 hingga 7 mudah-mudahan.
Alhamdulillah kita dapat berkumpul, berhimpun setelah lama tempoh yang kita tak dapat berkuliah. Dan alhamdulillah diizinkan oleh Allah satu perkara yang mahal harganya, dapat bermujalasah, berhimpun, bermusyafahah, bertalaki, mengikuti pengajian ilmu. Kerana dengan pengajian ilmu ni kita selamat dari kejahilan. Kejahilan perkara yang memberi mudarat. Sungguh pun kita tak nafi kita boleh laksana secara online. Banyak asatizah guru kita buat secara online. Namun pengajian yang terbaik dengan cara berhadapan dengan guru. Online berhadapan juga dengan kaca handphone, kaca komputer sebagainya. Tapi ini berhadapan secara jelas, kita nak dapat barakah keberkatannya dengan majlis ilmu macam ni. Secara online dilaksana juga mengikut kemampuan. Kerana orang Islam tak kira dalam keadaan darurat tak darurat, kita boleh bekerja, boleh menyampaikan ilmu, boleh menimba ilmu. Ini dia. Jadi berdasarkan firman-Nya, fiha yufraku kullu amrin hakim, kami menurunkan Al-Quran pada malam tersebut kerana pada malam yang berkat itu dijelaskan kepada malaikat tiap-tiap perkara yang mengandungi hikmah serta tetap berlaku, tidak berubah atau bertukar. Ini rentetan dari sebelumnya, malam yang penuh berkat. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna munzirin, sesungguhnya kami telah menurunkannya pada malam yang penuh keberkatan, malam Lailatul Qadar. Sesungguhnya kami maha memberi peringatan, ancaman. Di mana dalam ayat ini, menurut ulama kita, yang disebut yufraku, pada malam itu ada yufraku. Apa itu yufraku? Menurut Ad-Dhahak, riwayat dari Ad-Dhahak mengatakan yuqdha, malam yang ada ditetapkan. Yufraku kullu amrin hakim, maknanya yufraku tu yuqdha, ditetapkan tiap-tiap urusan yang penuh hikmah. Adapun riwayat dari Ibnu Abbas mengatakan yuktabu, yufraku dengan yuktabu. Yuktabu ditulis tiap-tiap urusan yang penuh hikmah. Ibnu Zaid kata yunzalu, diturunkan tiap-tiap urusan yang penuh hikmah di malam itu. Ibnu Sinan mengatakan yukhraju, dikeluarkan tiap-tiap urusan yang penuh hikmah. Dan tiap-tiap urusan yang penuh hikmah, yufraku juga disebut oleh Syekh Ali Sabuni dalam tafsirnya Safwatut Tafasir, menyebut yubayyinu wa yufassalu, dijelaskan, diperincikan tiap-tiap urusan yang penuh hikmah. Tiap-tiap urusan yang penuh hikmah menurut Ibnu Abbas, al-ajal wal arzaq was sa'adah was syaqa minas sanah ila sanah. Ayat itu tiap-tiap urusan yang penuh hikmah berkait dengan ajal maut, berkait dengan rezeki, ketetapan rezeki kita, kebahagiaan, kesusahan dari tahun ke tahun. Ini tiap-tiap tahun urusan yang penuh hikmah itu ditulis, ditetapkan. Ajal ni ditetap bila, tarikh bila, waktu bila, masa bila, di mana, di rumah ke, di hospital ke, di jalan raya ke,
di masjid, di surau ke, tak tahu di mana. Sebab kita ni nak mati mana kita tak boleh tentu. Ada orang dah sakit, dia kata dia nak mati kat rumah dah sakit. Waris dia, anak dia kata, macam mana ni, dah sakit patut kena pergi hospital. Kenalah pergi hospital, usaha. Kita usaha. Sebab kita tak boleh menentukan muka bumi mana kita nak mati. Nak tanam kat mana tak apa lagi, kita nak tanam kat mana. Tapi mati di mana kita tak boleh tentu. Ni tak boleh kita wasiat, saya aku nak mati kat sini, wasiat ke anak. Ni tak terpakai. Muka bumi mana kita nak mati. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Dan setiap diri seorang itu tak tahu di mana muka bumi yang dia akan mati. Ini dia. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Seorang itu tak tahu apa yang dia buat besok. Dan seorang itu tidak tahu muka bumi mana yang dia akan mati. Tak tahu. Kemudian rezeki. Rezeki tentu banyak berapa kita dapat. Walaupun cari rezeki usaha, kita usaha cari rezeki kerana perintah Allah. Perintah Allah. Tapi rezeki kita ni ditentu oleh Allah Taala. Ada orang mohon nak dapat pekerjaan dia. Dia minta kerja, nak kerja mana. Jawatan dia kita usahalah, kita mohon. Kita mohon, kita minta. Tapi kita tak lupa minta rezeki. Ada orang kerja, dapat kerja. Tapi dapat kerja, tempoh masa banyak dengan kerja dia. Kadang-kadang kena tipu majikan dia, tak bayar gaji, tak apa. Dia minta kerja aja, tak minta rezeki. Kita minta rezeki, Allah bagi kita rezeki. Beri kita kerja yang sesuai untuk rezeki yang baik untuk kita dapat. Namun secara hakikat rezeki di bawah genggaman kekuasaan Allah. Juga kebahagiaan, kesusahan. Ada masa kita senang, ada masa kita susah. Susah senang ditentu oleh Allah Ta'ala. Kalau kita usaha nak senang, tak ada orang yang usaha nak susah, tapi kita usaha nak senang. Ini dia. Menurut Ibnu Umar, tiap-tiap apa yang ditetapkan dari tahun ke tahun, melainkan senang dan susah, maka sesungguhnya di dalam Ummul Kitab, yakni Lauh Mahfuz, tak berubah, tak berganti. Ini menurut Ibnu Umar. Menurut Ibnu Umar ditetapkan urusan kecuali susah senang. Ini menurut Ibnu Umar. Kata Ibnu Abbas tadi, susah senang pun termasuk apa yang ditentukan. Menurut Imam Mujahid, tiap-tiap apa yang ditetapkan dari tahun ke tahun, dari tahun ke tahun, melainkan kehidupan dan kematian. Tadi yang dimaksud Ibnu Umar, dia perkara yang berkait dengan qada qadar. Qada qadar. Apa itu qada? Apa itu qadar? Qada menurut Imam Abu Hasan Asy'ari, mazhab Asy'ariyah. Mazhab Asy'ariyah kata qada perkara yang qadim lagi azali. Perkara yang qadim lagi azali, perkara yang tak boleh kita ubah. Kita tak boleh ubah. Qadim lagi azali. Tadi Ibnu Abbas kata ajal maut, rezeki, susah senang dari tahun ke tahun. Ini menurut mazhab Al-Maturidiyah dalam perkara qadar. Dalam perkara menurut mazhab Asy'ariyah, qada perkara yang qadim lagi azali. Adapun qadar menurut mazhab Asy'ariyah perkara yang Allah menentukan
sebagaimana yang disebut tadi, dari tahun ke tahun. Tahun ni apa Allah tentu, Allah tetap. Tahun ke depan menurut kehendak Allah, fa'alul lima yurid. Apa kehendak Allah nak ubah tahun depan. Jadi kita berdoa qadar menurut mazhab Asy'ari, mazhab Asy'ariyah. Kalau mazhab Maturidiyah dia terbalik. Qada perkara yang dah tetap, qada perkara yang boleh berubah, Allah boleh ubah. Adapun qadar perkara yang tak boleh ubah, yang qadim lagi azali. Dia terbalik begitu. Tapi istilah sama saja. Adapun mazhab Asy'ariyah, qada perkara yang tetap tak boleh berubah, qadar perkara yang Allah Taala boleh berubah, boleh ubah dari masa ke semasa. Jadi kita berdoa ni, dengan doa Allah Taala ubah mengikut kehendak Allah. Allah nak ubah, Allah perkenan doa kita. Yang Allah perkenan doa kita tu perkara yang sama ada qadar menurut mazhab Asy'ariyah dan sama ada qada menurut mazhab Al-Maturidiyah. Ini perbincangan qada dan qadar tadi. Jadi Ibnu Abbas kata dari tahun ke tahun, ajal maut, rezeki, susah senang, dari tahun ke tahun. Ibnu Abbas perkara yang Allah Taala tentukan dari tahun ke tahun. Menurut kehendak Allah, Allah perkenan hajat kita. Yang kedua, Ibnu Umar tadi kata Allah tetapkan dari tahun ke tahun, melainkan susah senang. Susah senang perkara yang tak boleh ubah, perkara yang tak boleh ubah. Ada pun yang lain dari itu, yang lain daripada itu Allah ubah dari masa ke semasa menurut kehendak Allah. Ada pun yang seterusnya menurut Imam Mujahid. Tiap-tiap apa yang Allah tetapkan dari tahun ke tahun, melainkan hidup dan mati. Hidup berapa lama dan mati yang ditentukan, itu perkara yang tak ubah. Ada pun yang lain menurut Imam Mujahid, Allah Ta'ala ubah dari masa ke semasa. Ini perbahasan alim ulama kita. Disebut dalam riwayat Ibnu Abi Hatim. Ini yang kuat. Yang kuat menurut riwayat Ibnu Abi Hatim. Riwayat dari Nabi SAW. Bagaimana yang dinukilkan oleh Imam Ibnu Katsir, inna bna Adam lafi ghaflatin mimma khuliqalah. Innallaha idza arada khalqah qala lil malik ukutub rizqah, ukutub ajalah, ukutub asarah, ukutub syaqiyan aw sa'ida. Sesungguhnya anak Adam benar-benar dalam keadaan lalai dari apa yang diciptakan untuknya. Dia lalai terhadap apa yang diciptakannya. Lalai banyak nikmat yang Allah Ta'ala beri, dia lalai. Sesungguhnya Allah mahu mengendaki menciptakan manusia, anak Adam, memerintahkan malaikat menulis ketetapan ukutub rizqah. Perintah malaikat pertama tulis rezekinya banyak mana. Ukutub ajalah, tulis berkait dengan ajal mautnya. Ukutub asarah, tulis kehidupannya. Ukutub syakiyah, tulis berkait dengan susahnya, au sa'ida, atau tulis berkait dengan senangnya. Ini benda yang tetap, rezeki, ajal maut, kehidupan, hidup, tempoh masa kita hidup, susah senang. Ini perkara yang tetap, qadim lagi azali. Ini pendapat yang nas yang lebih kuat. Namun perkara-perkara lain selain daripada itu, Allah Ta'ala perintah setiap malam Lailatul Qadar ada ketetapan baru tiap-tiap tahun. Jadi sebab tu kita digalak kita berdoa pada bulan Ramadan atau mana-mana saja masa waktu kita berdoa, mohon Allah Ta'ala perkenan doa kita sesuai. Kalau Allah tak perkenan suatu doa, barangkali Allah Ta'ala
perkenan sesuatu yang lebih baik dari apa yang kita minta. Allah menerangkan fiha yufraku, apa disebut, fiha yufraku kullu amrin hakim. Amran min indina inna kunna mursilin. Padanya dijelaskan, ditetapkan tiap-tiap urusan yang penuh hikmah, iaitu perkara-perkara yang terbitnya dari hikmah kebijaksanaan kami. Sesungguhnya telah menjadi adat kami mengutuskan Rasul. Allah terangkan bahawa pada malam Lailatul Qadar dijelaskan segala perkara-perkara yang berhubungan dengan kehidupan makhluk, hidup, mati, rezeki, nasib baik, nasib buruk dan sebagainya. Semuanya itu merupakan ketentuan dari Allah yang penuh hikmah sesuai dengan kebijaksanaannya. Termasuk jodoh, ajal maut. Ini dia, ini termasuk juga. Di mana dijelas kita urusan dari sisi kami. Sesungguhnya kami yang Maha mengutuskan Rasul. Satu ketegasan bahawa Allah telah mengutuskan Rasulnya kepada manusia dari golongan mereka sendiri. Allah utuskan Rasul. Rasul tu manusia. Rasul tu manusia. Adapun makhluk yang lain seperti jin, tak dipilih di kalangan mereka. Nabi dan Rasul tak dipilih. Tapi jin kena ikut Rasul juga. Ini dia, kena ikut Rasul juga. Menunjukkan Allah Ta'ala memuliakan manusia. Walaqad karramna bani Adam. Dan demi sesungguh kami memuliakan anak Adam, kami muliakan manusia. Dipilih di kalangan manusia Nabi dan Rasul untuk membersihkan jiwa mereka, mengajarkan kepada mereka Alkitab, Al-Hikmah, agar menjadi hujah bagi Allah atas hambanya, dan menjadi alasan untuk menghukum mereka apabila mereka berbuat dosa. Jadi ada alasan. Bila datang Rasul, kalau Rasul tak datang, kita buat kesalahan, kita kata kita tak tahu sebab Rasul tak ada. Tapi bila Rasul ada, jadi alasan supaya menghukum orang yang buat dosa. Menentang Rasul menjadi alasan untuk menghukum orang yang menentang Rasul yang diutus kepada mereka. Menolak petunjuk yang dibawa oleh Rasul itu dari Allah, sebagai alasan menghukum mereka yang menolak petunjuk yang dibawa Rasul. Dan tidak ada alasan bagi mereka untuk membantah, sebagaimana melalui firman-Nya dalam surah Al-Isra, wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Tetapi kami tidak akan menyiksa sebelum kami mengutus seorang rasul. Kalau Allah tak utus rasul, ajaran rasul tak sampai, maka kita boleh bila kita melakukan kesalahan, kita boleh petikai apa saja. Sebab kita Rasul tak ada dalam keadaan sesat. Bila hadir Rasul, tak ada alasan. Tak ada alasan. Kerana dengan hadir Rasul satu nikmat, kita dapat hidayah. Dengan hadir Rasul, manusia hidup dalam keadaan sejahtera. Kalau tak ada Rasul, dengan akal saja tak cukup. Kerana akal manusia terbatas, memerlukan wahyu dari Allah, memerlukan kedatangan Rasul. Maka manusia berhajat kepada Rasul. Melalui firman-Nya juga dalam surah An-Nisa ayat 165, rusulan mubashirina wa munzirina lialla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul
Wa kana Allahu azizan hakima. Rasul-rasul itu adalah sebagai pembawa berita gembira dan pemberi peringatan agar tidak ada alasan bagi manusia untuk membantah Allah setelah rasul-rasul itu diutus. Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Rahmatan min rabbik innahu huwas sami'ul alim. Ayat seterusnya yang ke-6, untuk menyampaikan rahmat dari Tuhanmu kepada umat manusia. Rahmatan min rabbik, rahmat dari Tuhanmu. Dengan diutuhkan rasul, rahmat dari Tuhanmu. Innahu huwas sami'ul alim. Sesungguhnya Allah jualah yang maha mendengar, lagi maha mengetahui akan segala keadaan para hamba-Nya. Di mana ayat ini Allah jelaskan bahawa hikmah dan latar belakang perutusan Rasul merupakan satu rahmat dari Allah bagi alam semesta. Satu rahmat dari Allah untuk alam semesta didatangkan baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui firman-Nya dalam surah Al-Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidaklah kami utuskan engkau wahai Muhammad melainkan menjadi rahmat kepada seluruh alam. Sebahagian ahli tafsir berpendapat bahawa rahmat itu adalah latar belakang diturunkannya Al-Quran, kerana dengan mengikuti isi dan petunjuk Al-Quran, manusia dapat mengatur dengan baik urusan dunia dan akhirat, memperbaiki cara hidupnya sehingga nampak bagi mereka keberkatan hidup dalam masyarakat. Dengan Al-Quran menyelamatkan kita. Sebut dalam riwayat At-Tirmizi, wal Qur'anu hujjah. Quran itu hujjah, laka au alaika, menjadi hujjah terhadapmu dan hujjah terhadap musuhmu. Sebagaimana juga disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, riwayat dari Umar bin Al-Khattab, hadis riwayat Muslim. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala yarfa'u bihadzal kitab aqwaman wa yadha'u bihi akharin. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengangkat kedudukan kitab Al-Quran ini kepada kaum-kaum, umat-umat. Allah Ta'ala mengangkat kedudukan umat-umat itu dengan sebab apa? Dengan sebab Al-Quran. Wa yadha'u bihi akharin. Dan dengan sebab Al-Quran juga Allah Ta'ala menghinakan kaum-kaum itu, umat-umat itu. Kalau mereka yang mengambil petunjuk Al-Quran, Allah angkat kedudukan. Kalau kita menolak Al-Quran, mengingkarinya, tak angkat Al-Quran kedudukannya, tak beramal dengan Quran, nescaya Allah Ta'ala akan rendahkan kita, akan hinakan kita. Ini dia. Sebagaimana juga disebut pada kita dalam riwayat Imam An-Nasa'i, kata Nabi SAW, wa inna min syarrin nas rajulan fasiqan yaqra'u kitaballah la yar'awi ila minhu ila syai'in minhu. Kata Nabi SAW, dan sesungguhnya dari manusia yang paling jahat, dari seburuk-buruk manusia, sejahat-jahat manusia, seorang yang melakukan perkara fasik, perkara maksiat, baca Quran baca, buat maksiat, la yar'awi ila syai'in minhu, tak menegah darinya sedikit pun. Quran yang dibaca tak dapat tegah diri dia. Kenapa? Dia tak boleh nak ikut.
maka dia termasuk golongan yang sejahat-jahat manusia. Ni dia. Sebab Quran itu disebut kelebihannya antara dalam surah Al-Isra, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidudz zalimina illa khasara. Dan kami turunkan dari Al-Quran sesuatu yang menjadi penawar dan rahmat bagi orang yang beriman, sedangkan bagi orang yang zalim Al-Quran itu hanya akan menambah kerugian. Orang yang zalim tak ikut Quran jadi rugi. Jadi rugi. Di mana dijelas pada kita bagaimana baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang membawa kitab suci Al-Quran. Kalau kita tak ikut petunjuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita termasuk golongan yang dihinakan oleh Allah Ta'ala. Dinukilkan oleh Imam Ibnu Katsir dari Ibnu Umar, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala ba'athani rahmatan muhdah bu'ithatu bi raf'i qaumin wa khafdi akharin. Sesungguhnya Allah mengutuskan kepadaku sebagai rahmat dan merupakan hadiah yang didatangkan. Aku diutus dengan sebab aku diutus mengangkat kedudukan umat kaum itu, dan dengan sebab aku diutus juga kaum itu jadi hina kerana membelakangkan ajaranku. Ini juga disebut dari dalam satu riwayat dari Abdullah bin Amr bin Al-As dalam kitab Al-Hujjah, dalam kalau kita tengok dalam Mirqah Al-Mafatih, syarah pada kitab Mishkah Al-Masabih, ada jelas panjang. Kata Nabi SAW, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tidak beriman salah seorang kamu sehingga menjadikan keinginannya, hawa nafsu, tapi maksud keinginan, taba'an menjadi ikutan, yang dia ikut, lima ji'tu bih, pada apa yang aku bawa dengannya. Maka mestilah mengikut ajaran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikut Quran, ikut apa yang ditunjukkan oleh alim ulama kita. Yang jadi masalah hari ni, kita tak ikut Quran, tak mengikut petunjuk Quran, kita ikut hawa nafsu. Kadang-kadang hari ni kita baca benda yang lain daripada petunjuk Rasul, petunjuk Quran, baca yang lain. Orang sekarang terpengaruh, kadang-kadang dia banyak baca propaganda, konspirasi macam-macam. Ini berlaku. Timbul golongan macam seperti anti-vaksin. Anti-vaksin ni ciri-ciri dia jadi. Dia ada kumpulan dia, ni propaganda. Di US banyak kumpulan ni, atas nama hak asasi manusia. Dia nak hak asasi diri dia, bukan ikut petunjuk wahyu. Ini kumpulan ni, antara ciri-ciri dia anti-vaksin. Anti-vaksin ni ciri-ciri dia. Sama juga anak tak dihantar ke sekolah, dia boleh didik diri dia. Ni kumpulan ini. Kumpulan ni selain dia jadi anti-vaksin, dia percaya dengan konspirasi. Dia baca banyak sangat agenda-agenda propaganda, banyak sangat. Padahal Allah Ta'ala menyelamatkan agama Islam, ada petunjuk Rasul. Allah kata dalam surah As-Saff, yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mereka mahu memadamkan cahaya agama Allah, padahal Allah menyempurnakan cahaya agamanya, walaupun mereka yang berdiri di atas dasar kekufuran, benci, tak suka. Allah sempurnakan cahaya agama Islam. Tapi mesti beramal dengan Islam, ajaran Islam, ikut alim ulama kita. Ini yang betul. Ini kita tolak vaksin, padahal dalam Islam ajar kita untuk berubat, merawat, mencegah sebagainya. Kena ikut fatwa alim ulama kita.
Bukan baca kita tuduh pula macam-macam. Kita kata konspirasi Dajjal dan sebagainya. Ini rosak. Kerana belajar tanpa alim ulama ni jadi rosak. Ini dia. Baca banyak propaganda macam-macam. Pernah satu masa ni dalam riwayat Imam Ahmad. Sayyidina Umar Al-Khattab dapat cebisan tulisan daripada ahli kitab. Lalu datang bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu baca tulisan, dikatakan kitab Taurah, tulisan ahli kitab. Baca kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak suruh Nabi dengar. Lalu bila Nabi dengar, Nabi merasa marah. Jadi murka, Nabi murka, marah. Kepada Sayyidina Umar baca macam tu. Lalu Nabi SAW bersabda, amutahawwikuna fiha ya ibnal Khattab? Apakah menjadi orang yang bingung, orang yang keliru, wahai anak Al-Khattab, wahai Umar? Jadi keliru, jadi bingung. Wallazi nafsi biyadihi, demi yang diriku di bawah genggaman kekuasaan Allah, laqad ji'tukum biha bayda'a naqiyatan, demi sesungguhnya aku bawa kepada kamu Islam ini putih lagi bersih. Ini ikut Quran, ikut petunjuk, ikut apa yang disebut oleh alim ulama kita. Bersih, putih, berseri, selamat. La tas'alu an syai'in, kata Nabi. Jangan kamu tanya mereka dari satu perkara berhubung agama kamu. Jangan tanya mereka. Tu rujuk Quran, rujuk hadis-hadis Nabi, rujuk alim ulama kita yang muktabar melalui ilmu masing-masing. Fayukhbirukum bihaqqin fatukadzibu bih au bibatilin fatusaddiqu bih. Lalu kalau kamu rujuk mereka, tanya mereka tentang agama kamu, lalu mereka beritahu perkara yang benar, lalu kamu dustakan, atau perkara yang batil, lalu kamu benarkan, lalu kamu percaya. Yang salah kamu percaya, yang benar kamu kata tak betul. Dia jadi macam tu. Kerana kitab mereka berlaku campur aduk, tak tahu mana salah mana betul. Walaupun di situ ada pengajian al-milal wan nihal, perbandingan agama, orang yang ilmu bidang perbandingan agama atas tujuan nak memenangkan Islam. Dibuat perbandingan nak mengatakan Islam agama yang benar, yang betul, menjadi hujah. Ini lain, perkara yang lain. Tapi ini kita baca kitab, ada orang baca kitab, dia kata kitab Bible, Quran dia tak baca. Ini jadi masalah. Baca konspirasi itu, konspirasi ini. Sampai ada yang kata chip masuk dalam tubuh, nanti musuh barat dapat kesan. Padahal habis orang buang air besar, keluar chip. Agaknya begitulah. Sebab tubuh badan manusia dalam dia ada asid. Asid ni barang makanan boleh musnah. Lagi benda chip yang kecil tu boleh musnah dengan asid perut manusia ni Allah Ta'ala cipta. Ini hikmah Allah Ta'ala cipta manusia. Tapi orang boleh percaya tu, chip masuk tubuh, kita pergi mana-mana dia tahu. Kita main handphone, mereka boleh cek juga, boleh tahu juga. Kalau mereka nak tahu ada satelit sebagainya. Kita kena percaya, kalau kita berpegang dengan Islam, kita selamat. Kita mencapai kemenangan, kita mencapai kejayaan. Ini kita kena faham. Tak tahu mana salah mana betul. Nabi bersabda lagi kepada Sayyidina Umar, wallazi nafsi biyadihi, demi diriku di bawah genggaman kekuasaan Allah, lau anna Musa kana hayyan ma wasi'ahu illa an yatba'ani. Kata Nabi, kalaulah baginda Nabi Musa masih hidup, tidak membenarkannya melainkan baginda Nabi Musa akan mengikutiku. Ini dia. Maka bila datang Quran, datang ajaran Nabi SAW, maka hukum-hukum terdahulu dinasahkan, hukumnya dipindah,
maka yang kita ikut adalah syariat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam surah Al-Maidah disebut likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhaja, bagi tiap masing-masing umat kami datangkan dari mereka, dari kamu, syariat dan juga aturan. Maka syariat Muhammad SAW yang kita pegang, walau Nabi sudah wafat, ajarannya sampai hari kiamat melalui alim ulama kita sebagai pewaris Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam. Jadi cukup setakat itu. Aku liqul hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Sekian, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan membawa keberkatan. Auzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ihfazna wal muslimin wa qina wa iyyahum syarral makhawif ajma'in. Wa ihfazna minal fitani wal waba'i wa syururil ghawgha'i wa sawlatiz zalimin. Waj'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Allahumma rfa' 'anna al-qahta wal ghala'a wal waba' wa jami'a anwa'il bala' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma kshif 'anna al-bala'a wal waba' wal fahsya' ma la yakshifu ahadun ghayruk. Ta'assalna bi'izzati wal jabarut wa atasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'ala al-hayy alladhi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Allahumma hawalaina wa la 'alaina. Allahumma hawalaina wa la 'alaina. Allahumma hawalaina wa la 'alaina. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhihi al-quluba qad ijtamat ala muhabbatik wal takhfat ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atika fawathiqillahumma rabitataha fawathiqillahumma rabitataha fawathiqillahumma rabitataha wa dimuddaha wa hdiasubula wa mla'abi nurikal ladzi la yakhbu wa syarah sudura bi faydil imani bik wa jamilit tawakkuli alayka wa ahya bi ma'rifatik wa badal asyhadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.